¿Escuchaste eso? Es una sirena a las 3 de la mañana. Eso no es una sirena, Exi. Corre y cierra las puertas y ventanas. ¿Pero por qué? Puede ser una emergencia, ¿no? Tú hazlo. Está bien, está bien. ¿Listo? Creo que ya estamos más seguros. Oye, ¿y si nos asomamos afuera a ver qué pasa? No, no hay que salir. Puede ser peligroso. Está bien. Muy bien, ahora tenemos que apagar todas las luces y no llamar la atención de afuera. Listo.